Kas sul on tunne, et su elu on keeruline? Siis vaata kindlasti see video lõpuni, sest elu ongi keeruline. Peabki olema. Muidu ta oleks igav nagu 5 tundi järjest TikToki videode vaatamist. Ja seepärast bioloogid uurivadki kogu seda keerukast kõige väiksemalt tasandil kõige suuremani välja. Ja selles videoõpsipioloogia videos vaatamegi elus looduse organiseerituse tasemeid. Nagu te olete kuulnud, on elu peaaegu kõikjal meie ümber. Ja ta on väga erinevates vormides ja väga erinevatel tasemetel. Elu on bakterid meie kehas, keda me palja silmaga ei näe. Samas elu on ka suured vihmametsad, mida on väga raske hoomata. Nagu Kadri rääkis, siis saame nimetada objekti elusaks, kui tal on kindlad elutunnused olemas. Samas on tähtsad ka näiteks vesi erinevad mineraalained, mis pole elused, aga nad mängivad väga tähtsat rolli elus looduses. Selleks, et elus loodusest paremini aru saada, on teadlased püüdnud luua süsteeme ja paigutada organismid erinevatele nii öelda tasemetele. Me alustame kõige väiksemast elutasemest ja lähme aina suuremaks. Elus looduse esimene ja kõige väiksem tase on molekulaarne tase. Ning seal uuritakse peamiselt 4 biomolekulite liiki, mida on võimalik leida ainult elusorganismides. Need on süsivesikud, lipiidid, valgud ja nukliinhapped. Antud taset uurib selline teadusharu nagu molekulaarbioloogia. Samas tasub tähele panna, et tegemist pole veel elusa tasemega, sest mitmeid elutunnused on biomolekulitel puudu. Biomolekulid on nagu legoklütsid. Nendest on võimalik kokku panna suuremaid struktuure. Kui legode puhul saab tükid kokku panna majaks, siis biomolekulitest saavad moodustada näiteks organellid, mis ongi elusloodse järgmine tasand. Organellidel on kindel ülesanne ja ehitus. Võtame näiteks kloroplasti. Kloroplast on organell taimerakus, millel on kindel ehitus ja ülesanne. Selle ülesandeks on fotosüntees, mille tulemusel tekib süsivesik, glükoos. Samas me ei saa öelda, et organellid on elus, sest ka neil puuduvad mitmed elutunnused. Kui me paneme erinevad organellid kokku, siis saame järgmise taseme, milleks on rakuline tasand. Ja nüüd tuleb oluline moment. Nüüd saame öelda, et rakk on elus, sest rakul on kõik elutunnused. Rakk on kõige väiksem elus üksus. Rakke võime laias laastus jagada 2 suurde rühma. Prokaroodid ehk eeltuumsed ja eukaroodid ehk päristuumsed. Sõna karoa tuleb kreeka keelest, mis tähendab tuuma, ning pro tähendab eel ja eu tähendab kreeka keeles tõeline. Kui me hakkame erinevat rakke kokku panema, siis saame järgmise taseme, milleks on koeline tase. Kui vaatame loomade ehitust ja uurime seda, siis avastame, et erinevat tüüpi rakkudel on igal ühel kindlad ülesanded. Teame, et loomadel on 4 põhilist koeliiki. Närvikude, sidekude, epiteelkude ehk kattekude ja lihaskude. Kudedes on rakud diferentseerunud ehk erinevaks muutunud. Prokaroodid ehk teeltuumsed on üherakulised. Nende puhul diferentseerumist ei toimu. Samas loomad, sealhulgas inimene, koosnevad paljudest rakkudest. Seetõttu on evolutsiooniliselt olnud kasulikum, et erinevad rakud on spetsialiseerunud ja hakkanud täitma kindlat ülesannet suures organismis. Erinevate kudede kooslused moodustavad järgmised taseme, milleks on elundi ehk organi tasand. Näiteks võtame närvirakud ja närvikoed. Kui närvikudet on hästi palju, siis saame sellise toreda ja vajaliku organi nagu aju. Ja aju on tore elund, mida võiks kõik inimesed omada ja rakendada. Taimedel on elundiks näiteks leht, okas või õis, mis koosneb erinevatest taimekudedest. Elundite uurimiseks on arenenud spetsiifilised teadusharud, näiteks
Aju uurib neuroloogia, samas kopse uurib pulmonoloogia teadusharu. Elundid moodustavad omavahel järgmise taseme, milleks on elundkonna ehk organ süsteemi tase. Näiteks inimesel on hingamiselundkond, mis koosneb erinevatest elunditest. Diafragma, kopsud, hingetoru, nina, suu, õõs. Elundkonnad teevad jõhkrat tööd, et meie ei sureks ehk organism oleks roosa ja rõõsa. Siin kohal tuleb väga tähtis ja oluline erinevus taimede ja loomade vahel. Taimedel puudub elundkonna tasand. Kui me paneme erinevad taimede elundid kokku, siis me ei saa elundkonna taset, vaid saame sellest järgmise taseme, milleks on organismi tasand. Aga ka siin pole asjad lihtsad ja väga ühesed. Näiteks ainuraksetel organismidel ongi rakuline tase ühtlasi ka organismi tase. See üks ja ainus rakk ongi ise organism. Samas hulkraksedel organismidel sõltub organismi elutegevus elundite ja elundkondade koostööst, et hoida organismi sisekeskkonna stabiilsus ehk homöostaasi. Organismi taset uurivad samuti mitmed teadusharud. Organismide ehitust uurib anatoomia, organismide talitust uurib jällegi füsioloogia ning pärilikust uurib geneetika teadusharu. Kui me vaatame koos palju sarnaseid organisme, siis saame järgmise ja ühe peamise elusloodse organiseerituse taseme, milleks on liik. Organismid on samas liigis, kuid neid määratlevad samad tunnused ja mis kõige tähtsam, nad saavad viljakaid järglasi. Erinevat liike organismid tavaliselt ei saa viljakaid järglasi. Näiteks isane eesel ja emane hobune saavad küll järglase ehk muula, aga ta on viljatu. Seega muul ei ole eraldi liik. Organismide rühmade grupeerimise ja klassifitseerimisega tegeleb teadusharu taksonoomia. Kasutatavad taksonid ehk üksused on riik, hõimkond, klass, selts, sugukond, perekond ja liik. Liikide teaduslikul nimetamisel kasutatakse ladinakeelsed binaarsed ehk kahes sõnas koosnevat nimetust, kus esimene näitab perekonna ja teine liigi nimetust. Võtame näiteks haljunt ehk canis lupus, kus canis tähendab koerlasi, mis näitab, kuhu perekonda ta kuulub ning lupus näitab liigi nimetust. Samas, kodukoera ladinakeelne nimetus on canis lupus familiaris, mis näitab, et tegemist on halli hundi alamliigiga, mis pole veel liigina eraldunud, sest hundid ja koerad saavad veel viljakaid järglasi. Järgmine tase, populatsioon. Populatsiooni moodustavad ühel ja samal maalal elavad ühe liigi organismid. Näiteks alutagusel elavad hundid moodustavad oma populatsiooni. Või kui võtta näiteks inimesed, siis Eesti riigi territooriumil elavad inimesed ongi inimeste Eesti populatsioon. Ka siin on üks kindel liik ja kindel maa-ala ning seetõttu saame nimetada seda populatsiooniks. Nüüd, kui me vaatame kindlat maa-ala, aga enam ei vaata ühte liiki, vaid vaatame, et millised elusorganismid elavad antud maa-alal, siis saame järgmise taseme. Elukoosluse. Näiteks, kui tahan uurida oma maja taga asuva tiigi kooslust, siis tuleb mul vaatluse alla võtta kõik sealsed organismid. Elukoosluse sisse arvestatakse nii bakterid, vetikaid, loomad kui ka taimed, ehk kõik elusorganismid. Samas, kui me hakkame vaatama järgmist elusloodse organiseerituse taset ehk ökosüsteemi taset, siis hakkab piir koosluse ja ökosüsteemi vahel hägustuma ning neid kahte eristada on raske. Kui koosluse tasemel vaadati, et mis elusorganismid elavad piiritletud elukeskkonnas, siis ökosüsteemi tasemel võetakse arvesse ka eluta keskkond ja tema mõju elusorganismide läbi aine ja energia ringe. Ehk siis ökosüsteemi osaks on lisaks elusolenditele ka näiteks muld ja vesi. Lisaks arvestatakse ökosüsteemi puhul ka populatsioonide omavahelisi toitumissuhted ehk toiduvõrgustikke.
Ökosüsteemid on pika aja jooksul arenenud ja isereguleerivad tervikud, mis põhinevad kujunenud toiduvõrgustikul. Ökosüsteeme uurib selline teadusharu nagu ökoloogia. Ning kui paneme omakorda kokku ökosüsteemid kogu maan, siis saame viimase ja kõige ulatuslikuma eluslooduse organiseerituse taseme – biosfääri taseme. Biosfääri tase võtab enda alla kogu maa eluslooduse kihi. Biosfäär võib jagada põhimõtteliselt nelja suurte rühma. Atmosfääriks ehk õhkkonnaks, hüdrosfääriks ehk vesikeskkonnaks, litosfääriks ehk maakooreks ja kõikide sfääride vahel olevaks elusaineks, mille moodustab kõik elusorganismid maal. Võtame nüüd lühidalt kokku. Selleks, et mõista elu paremini, uuritakse elusloodust erinevatel tasematel. Kõige väiksem elusloodustase on molekulaarne tase, millele järgneb organellitase. Organellides tekib rakuline tase, mis on kõige väiksem eluüksus, ehk rakul on olemas kõik elutunnused. Järgmisena tuleb koeline tase, mis omakorda moodustab elundeid. Elundid omakorda moodustavad elundkonna taseme, aga siin kohal tuleb meeles pidada, et taimedel pole elundkonna taset. Kui sarnased organisme koos vaadelda, siis saame liigitaseme. Kui ühe liigi esindajad elavad sama maa-alal, siis saame populatsioonitaseme. Kui jälgime kindla maa-alal kõike liike, siis saame koosluse taseme. Ning ökosüsteemi tasemel näeme, kuidas erinevad populatsioonid koos eluta keskkonnaga mõjutavad üksteist läbi toitumissuhete. Kui hästi palju sarnased ökosüsteeme kokku panna, siis saame kogu maa elu ehk biosfääri taseme. Aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja tahad selliselt rohkem näha, siis vajuta telli, otsi videoõps üles Facebookis, Instagramis ja räägi meis kindlasti sõprade, sugulastele ja tuttavatele. Anna meile kindlasti kommentaarides teada, kui video tekitas küsimusi või mõtteid. Ole mõnus ja elame veel!